Ntawm no na, yog lub tsev na, yog peb tus niam ntxawm uas niam, peb tus niam ntxawm Hawj Ntxawg nyob teb chaws Nyab Laj na. Tus poj niam es niam yau na, tus niam yau es nyob rau tim Nas Kas na, nws tuaj caum Hmoob Meskas tuaj ces tuaj pw lub tsev no na, ces peb tuaj ntes lawv lub tsev no ntag na, lub tsev hoo Phu Loos no na. Ces peb tuaj ntes lawv ces pw lub tsev no na, pw lub tsev no na, pw lub pha no na. Peb tuaj ntes lawv pw lub tsev no ces coj hluas nraug Hmoob Meskas na. Yog es tias Hawj Ntxawg es nyob puag tim es qub zog tus niam yau na, tus niam yau nyob tim Nas Kas na, thiaj sawv daws thiaj paub na. Mam li mus duab rau hauv no thiaj sawv daws thiaj pom na. Tuaj mus caum hluas nraug tuaj mus tau ib hlis tim Thaib nkaus na. Tuaj mus caum hluas nraug tau ib hlis tim Thaib nkaus ces los ces nag hmo los ces tag kis no qhov los txog ntua lub pab pham no na. Txog ntua pab pham no ces thiaj peb tuaj ntes lawv qhov no na. Tuaj ntes lawv qhov no ces peb tseem tab tom muab nplua nyiaj na.